everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব right so আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকৈ test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে mains guidance এটাও লৈ আনা হৈছে So, সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক nurture কৰা হ'ব 2 classes daily থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো avail কৰিব পাৰে আৰু এটা combo package লৈ আনা হৈছে যত test series আৰু mains guidance আপোনালোকে পাব for 15000 right আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে but মই ethics বা international relations এনেকুৱা কিছুমান individual subject লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰতো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 right so এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ যেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় right যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে right আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে Alright. So, আজি আমাৰ টপিক সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো। আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে the Assam Tribunal পৰা a silent crisis। এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় হয় যেহেতু APSC mains আহি আছে mainsৰ GS paper 3 সন্দৰ্ভত এনেকা প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে লগতে GS paper 5ত সুধাৰ যথেষ্টখিনি probability আছে কাৰণ অসমত যে vulturesৰ জনসংখ্যা কমি আহিছে right তেওঁলোকৰ rapid decline হৈ আহিছে সেই সন্দৰ্ভত এই আৰ্টিকেলটো আনা হৈছে right so just gist এটা লৈ লওঁ আৰ্টিকেলটো নো কিহৰ ওপৰত ভিত্তি কৰিছে so the essence of the article revolves around critical situation faced by the vultures in Assam highlighting their rapid decline due to poisoning of carcasses and pesticide used in agriculture লগতে ইয়াত কোৱা হৈছে যে কি measures আমি লব পাৰো to safeguard their population right so এটা আমি ভালকে বুজো first vulture কথা চাই লওঁ so vultures are one of the 22 species of large carrion eating birds right তেওঁলোকে mostly carcasses ওপৰত feed কৰে হয়নে so for example আমি জানো যে আমাৰ পৃথিৱীখনত কিমান বেছি জীবজন্তু আছে ৰে ডাঙৰ ডাঙৰ জীবজন্তু যেটা মৃত্যু হয় say for example হাতীয়ে হওক বা ডাঙৰ ময়ে হওক right so তেওঁলোকৰ প্ৰকৃতিয়ে তেওঁলোকৰ এটা দায়িত্বভাৰ দিছে এই vultures সকলক যাতে তেওঁলোকে গোটেই ইকোসিস্টেমটো ক্লিন কৰি ৰাখে so তেওঁলোকে হে কাৰ্কাসেছৰ ওপৰত ফিড কৰে তেওঁলোকে হেখিনি খাদ্য হয় হয়নে আৰু তেনেকে কি কৰে গোটেই নেচাৰটো ক্লিন কৰি ৰাখে so they primarily inhabit in the tropics and subtropics দেখিছে so basically তেওঁলোকক আমি দেখা পাম tropics বা subtropic regionত আৰু তেওঁলোকৰ role and importance যেহেতু মই just discuss কৰিছো যে they act as a nature's garbage collector দেখিছে so হঠাৎ কাবাৰ মৃত্যু হৈ গলে এনেকা জীবজন্তু সকলৰ so তেওঁলোকৰ carcasses সমূহ গোটেই প্ৰকৃতিয়ে তেওঁলোকৰ হি দায়িত্বভাৰ দিছে যাতে তেওঁলোক গুটেখিনি ক্লিন আপ কৰি থাকে right so helping to keep the environment clean by consuming waste so each and every species of this world they has a purpose right so they play a valuable role in keeping wildlife diseases in check by consuming carcasses নহলে তাতে যদি মৰি তাতে পৰি থাকে হে ডেড বডি টো জীবজন্তু এটা so তাৰ হয়তো বহুতখিনি ইনফেকশন হ'ব পাৰে বহুতখিনি আসলতে বেমাৰ আদি কৰি সৃষ্টি হ'ব পাৰে ৰাইট সো যাতে হেখিনি নহক এটা চেক কৰি ৰাখিবলৈ তেওঁলোকে ধুনিয়াকে নিজে হেৱন কৰি গুটি প্ৰকৃতিখন ক্লিন কৰি ৰাখে alright so vulture species in India যদি আমি চাও ভাৰতত আমি প্ৰায় 9টা species of vulture দেখো right their species include oriented black white back also long billed slender bill Himalayan red headed Egyptian bearded cinereous also Eurasian griffon আৰু এটা ইম্পৰ্টেন্ট কথা
অসমত যদি আমি চাওঁ এই যে 9টা স্পিচিছ ভাৰতত আছে তাৰ 6টা কৈ স্পিচিছ আমাৰ অসমত আছে ৰাইট দেখিছে সো কিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় আৰু যেহেতু এই 6টা ভালচাৰ স্পিচিছ আমাৰ অসমত আছে সো এটো আমাৰ ৰেসপন্সিবিলিটি হয় আমি যাতে ভালকে সেফগাৰ্ড কৰি ৰাখোঁ তেওঁলোকক বাট আমি দেখিছো অসমত ৰেপিড ডিক্লাইন হৈ আছে সো কালি পেপাৰতে দেখিছো 9টা কৈ ভালচাৰ মৃত্যু হৈছে এনেকুৱা দেখিয়ে থাকোঁ প্ৰায় right so ইয়াত যদি আমি চাওঁ যে কোনটো স্থানত তেওঁলোকক ৰখা হৈছে bearded hog long bill slender bill oriental white backed are protected in the schedule 1 of the wildlife protection act of 1972 বাকিখিনি schedule 4 ত আসলতে protect কৰি ৰখা হৈছে ঠিক আছে সো এইখিনি মনত থৈ দিব যত 6টা কৈ পপুলেশন 6টা কৈ স্পিচিছ আমাৰ অসমতে পোৱা হয় টোটাল ভাৰতত 9টা স্পিচিছ আছে আৰু কোন কিটা স্পিচিছক schedule 1 ত ৰখা হৈছে আৰু বাকিখিনি schedule 4 alright এতিয়া চাওঁ কেনেকৈ ইমান ভালচাৰ্স বিলাকৰ মৃত্যু হয় সে ফৰ এক্সাম্পল এটা কেটেল আছে ৰাইট মানুহে পুহিছে হি কেটেলটো হঠাৎ বেমাৰ হৈছে ৰাইট ভালকে খোৱা বোৱা কৰা নাই সো ডক্টৰে প্ৰেসক্ৰাইব কৰিলে যে ইনজেকচন দিব লাগে বা কিবা মেডিসিন প্ৰেসক্ৰাইব কৰিলে বা কিবা ডক্টৰে প্ৰেসক্ৰাইব নকৰাকে যোন ওনাৰ হয় তেওঁলোকে কি কৰে নিজে মেডিকেশনস দি দিয়ে ফৰ এক্সাম্পল ডাইক্লোফেনেক হক বা এসেক্লোফেনেক হক সো হেতু সেৱন কৰাৰ পাছতো যেতিয়া এই জীৱটো বাছি নাথাকিলে ৰাইট মৃত্যু হৈ গল সো হেতু দাম কৰি দিয়ে ফলত কি হল এই ভালচাৰ্স সকলে আহি হে কাৰ্কাসটো সেৱন কৰে ৰাইট সো তেনেকে তেওঁলোকক ফিডো কৰে লগতে প্ৰকৃতিটো ক্লিন কৰি ৰাখে কিন্তু যেহেতু তাত এসেক্লোফেনেক বা ডাইক্লোফেনেক দিয়া থাকে হে মেডিকেশনত কি হয় হেখিনি আসলতে লগালক এই ভালচাৰ্স সকলৰ কিডনিক এফেক্ট কৰে আৰু লগালক কিডনি ফেইলাৰ হয় তাৰ ফলত তেওঁলোকৰ মৃত্যু হয় ৰাইট সো পয়জনিং নিচিনা হৈ পৰে আৰু তেওঁলোকৰ মৃত্যু হতে right so এটা যেহেতু তেওঁলোকৰ মৃত্যু হল এটা কি হল যেহেতু ভালচাৰ্স কমি আহিব এটা কোনে খাব হেখিনি কুকুৰ বিলাকে খাব বা বেলেগ ৰডিন্স বিলাকে খাব এন্দুৰ নিগনি হেখিনিয়ে খাব আৰু হেখিনি আপোনালোকে জানে যে মানুহৰ ঘৰটো আহি যায় ৰাইট কুকুৰ বিলাক কিবা সমাজৰ লগতো থাকে সো তেনেকে কি হ'ব তাৰ পৰা যেটো বীজাণু আছিল তাৰ পৰা যেটো বেমাৰ ইত্যাদি হৈছিল হেখিনি মানুহৰ মাজলৈও লৈ আনা হয় আৰু তাৰ ফলত আমাৰ হিউম্যান হেলথটো এফেক্ট হয় দেখিছে কেনেকে ঘুৰি পকি আকৌ মানুহৰ ওচৰলৈকে আহে সো যেতিয়াই ব্যক্তি এজনে এটা কেটেলক এনেকুৱা এসেক্লোফেনেক বা ডাইক্লোফেনেক এনেকুৱা স্টেৰয়েড ইত্যাদি দিয়ে তাৰ মানে হৈছে যে তাৰ ফলত হিউম্যানৰো এফেক্ট হ'ব দেখিছে সো ইয়াত আমি ওয়ান হেলথ এপ্ৰোচো আনিব পাৰো যে আমাৰ নিজৰ কনসিকুৱেন্সেছৰ কাৰণে আমাৰ নিজৰ একচনৰ কাৰণে কেনেকে কাস্কেডিং ইফেক্ট হয় কিনি ইট কামস বেক টু আস ৰাইট সো মূল এইটো কাৰণৰ কাৰণে আমি দেখিছো বিভিন্ন ধৰণৰ বহুতখিনি এনেকুৱা ক্যাৰিয়ান ইটিং বাৰ্ডছ বিলাকৰ মৃত্যু হৈছে অলৰাইট So current status of vultures joti ami sao the vulture population in Assam as facing a silent crisis dekise eta silent crisis teloke face kori ase karon telokor rapid decline hoy dekha poa gose at alarming rate so kali paper khonot ahise 9 ta koi vulture telokor mrityu hoise near rani dekise so telok iman important species hoy amar nature to clean kori rakhat amar ecosystem eta bahut gurutopurno eta telokor contribution ase but telokor joti eneki population হ্ৰাস হৈ থাকে তেতিয়া বহুতখিনি বিপদ আহিব ৰাইট আৰু হেতু হিউম্যানকে এফেক্ট কৰিব সো ডিসপাইট বিং লিস্টেড এজ এ শিডিউল 1 স্পিচিছ যেহেতু মই কৈছো 4টা মান স্পিচিছ শিডিউল 1 ত ৰখা হৈছে and classified as critically endangered the vultures have received scant attention from both government and society right the numerous poisoning incidents have resulted in the loss of hundreds of vital scavengers posing a grave threat to already dwindling number of vultures in Assam dekise so homot ami dekhisu jehetu 6টা koi species ase aru ei 6টা koi species or rapid alarmot telokor population decline hoise right So এই ক্ষেত্ৰত এই আৰ্টিকেলটোত কিছুমান কথা কোৱা হৈছে যে আমি কেনেকুৱা ধৰণৰ ৰোল এডপ্ট কৰিব পাৰো কমন পিপলে হওক বা গভৰ্নমেন্টে হওক যাতে আমি ভালচাৰক প্ৰটেক্ট কৰি ৰাখিব পাৰো সো এস্টাব্লিশিং কাৰ্কাস ডাম্পিং এৰিয়াজৰ কথা ইয়াত উল্লেখ কৰিছে সো ইন দ্য লাইট অফ সাকসেসফুল ইনিশিয়েটিভ লাইক দি অৰ্গানাইজড কাৰ্কাস ডাম্প ইয়াৰ্ড ইন মধ্য প্ৰদেশ সো মধ্য প্ৰদেশৰ বান্দা ৰিজনত তেওঁলোকে কি কৰিছে এটা অৰ্গানাইজড কাৰ্কাস ডাম্প ইয়াৰ্ড গঠন কৰিছে য'ত তেওঁলোকে সব ভালকে মান্তি হৈ এটা জায়গা
তেওঁলোকে ঠিক কৰিব আৰু তাতে যিমানখিনি যদি কেটেল ইত্যাদি আছে তাতে ডাম্প কৰিব সো যেতিয়া এনেকুৱা পদক্ষেপবোৰ ল'ব তেতিয়া যিহেতু এনেকুৱা কেটেলছ বিলাকক কিছুমান মেডিকেশনছ দিয়া থাকে বা তেওঁলোকৰ পয়জনছ ইত্যাদি হৈ পৰে ৰাইট সো যেতিয়া সেই ভালচাৰ্ছ বিলাকে সেৱন কৰে তেওঁলোকৰ লগালগ মৃত্যু হয় বা যেতিয়া এনেকে ডাম্প কৰে ভালকে ডাম্প কৰি সেইখিনি পুতি থৈ দিয়ে তেতিয়া সেই ভালচাৰ্ছ সকলে সেইখিনি সেৱন কৰিব নোৱাৰে আৰু তাৰ ফলত তেওঁলোকৰ যিটো কিডনি ফেইলাৰ হ'লহেঁতেন সেইখিনি বাচিব right so হেখিনি openly যাতে তেওঁলোকে এৰি নিদিয়ে কাকাস বিলাক right so হেতু এটা informed decisions লোৱা হ'ব so যেনেকে মধ্য প্ৰদেশক আমি বান্দা ৰিজনক দেখিছো ঠিক তেনে ধৰণে আমাৰ অসমো এইবিলাক এডপ্ট কৰিব পাৰে with a significant vulture population such as Sivsagar should follow suit right so হিবসাগৰ যথেষ্টখিনি vulture population আছে বুলি এই আৰ্টিকেলটো জনোৱা হৈছে right so যেনেকে মধ্য প্ৰদেশত বান্দা ৰিজনৰ আছে ঠিক তেনে ধৰণে আমি অসমৰ হিবসাগৰ জায়গাটো এনেকুৱা ধৰণৰ কাকাস ডাম্পিং এৰিয়া গঠন কৰিব পাৰো right establishing a dedicated carcass dump area with proper hooding and strict rules against poisoning will not only ensure safe food sources for vultures but also create a disease free environment দেখিছে so এনেকুৱা ধৰণৰ পদক্ষেপ আমি ল'ব পাৰো দ্বিতীয়তে পেট্ৰলিং এণ্ড এনাউন্সমেন্ট বাই ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেন্ট সব বহুত মানুহৰ হিমানখিনি এৱেৰনেছ নাথাকে ৰাইট জুনে এনেকুৱা ধৰণৰ কেটেলছ পুহিছে যে তেওঁলোকৰ সেই কাকাসটো যেতিয়া পলাই দিব সেইখিনি যে ভালচাৰে খাই তেওঁলোকৰ মৃত্যু হ'ব সেইখিনি বহুতে নাজানি হয়নে সো আগতীয়াকে আমি যদি তেওঁলোকক অকমান এৱেৰনেছ দিব পাৰো যে তেওঁলোকৰ সেই একচনৰ ফলত কেনেকে ভালচাৰৰ population ইমান বেছি হ্ৰাস হৈছে তেতিয়া তেওঁলোকে যথেষ্টখিনি অৱগত হৈ পৰিব right so recommendation to intensify patrolling efforts during critical months so বিশেষকৈ January to May when poisoning incidents are on the rise so January to May আমি দেখিছো খুব বেছি poisoning incidents হৈছে so এই ক্ষেত্ৰত this is the right time যাতে আমি লোকসকলক awareness এটা দিও right so focus on area with increased paddy harvesting and cattle movement in the barren crop field and emphasize the legal repercussions of carcass poisoning through loudspeaker announcement to deter offenders and protect vulnerable wildlife right so এই ক্ষেত্ৰত আমি ক'ব পাৰো হয়নে সো এনেকে যদি আগতীয়াকে আমি awareness এটা দিব পাৰো যে পয়জনিংৰ ফলত কি হ'ব পাৰে কি ৰিপৰকাশনছ আহিব পাৰে তেতিয়া যথেষ্টখিনি আমি সেভ কৰিব পাৰিম ৰাইট তাৰপিছত joining hands with nature conservation groups for spreading awareness right so proposal for collaboration between Assam Forest Department and Nature Conservation Group to launch innovative awareness initiatives so plan includes week-long awareness campaigns similar to wildlife weeks engaging students and parents in education activities so আমি যদি স্কুলতো এনেকে তেওঁলোকক শিকাব পাৰো হৰ ল'ৰা-ছোৱালী সকলক তেওঁলোকক যেহেতু বহুতখিনি অৱগত হ'ব ঘৰতো ক'ব পাৰিব তেনেকৈ গুটেই awareness খিনি expand কৰাত সহায় হ'ব so aim to foster a sense of responsibility towards environmental preservation and empower the young generation with crucial knowledge about biodiversity and their role in conservation very important ঠিক আছে সো এই কেটামান ৰোল দিয়া হৈছে যিখিনি আমি এডপ্ট কৰিব পাৰো alright now based on this topic at a means perspective question আগবঢ়াই দিয়া হৈছে what are some of the primary factors contributing to the decline of vulture population in Assam and what measures are being taken to address this issue right so the 15 marks of question hoy within 250 words আপোনালোকে practice কৰি চাব পাৰে moving forward আমাৰ next topic to হৈছে world press freedom index 2024 এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় হয় এই বছৰ যেহেতু ইলেকশন আহি আছে ইলেকশনৰ ক্ষেত্ৰত ইলেকশন অলৰেডি হৈও আছে so examত ইলেকশন ৰিলেটেড কিবা নহয় বা কিবা প্ৰশ্নটো আপোনালোকে নিশ্চয় পাবই ৰাইট হয়তো মিডিয়া ৰোলৰ কথাও সুধি দিব পাৰে right media as a fourth pillar of democracy বুলিও সুধি দিব পাৰে সেই ক্ষেত্ৰত বা এছেটো সুধিব পাৰে so এনেকুৱা তথ্যবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে alright so first current context to বুজো recently the Reporters Without Borders it is shorted RSF বুলি কোৱা হয় they have released its latest edition to World Press Freedom Index right so এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কিনো কৈছে right সেইখিনি গুটে আমি সোৱাটো উচিত So first আমি জানিব লাগিব about World Press Freedom Index এটো কি হয় so it is published annually by Reporters Without Borders right that ranks 180 countries and regions according to the level of freedom available to journalists right so is a World Press Freedom Index 2002 চনৰ পৰা every year publish হৈ আছে alright so যেতিয়া media কথা সুধিব right তেতিয়া আপোনালোকে এইখিনি কথা ইন্ট্ৰোডাকশনতো দিব পাৰে যে ভাৰতে কোনটো স্থানত আছে ৰাইট তেনেকেও আপোনাৰ এনসাৰটো
ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰে বা লগতে এছে যদি হুদে তাতো এনেকুৱা ধৰণৰ পাৰ্সপেক্টিভ সমূহ দাঙি ধৰিব পাৰে right so it provides a snapshot of the media freedom situation based on evaluation of pluralism independence of the media quality of legislative framework and safety of the journalists in each country and region right so ekhini upor bhitti kori teloke enoka freedom index to loan. So it is based on the principle of emulation between states and has grown in influence over government due to its well-known status. So the press freedom questionnaire covers 5 categories. It is important. Basta koi categories teoloke cover kore that is political context, there's a legal framework, economic context, social cultural context and security. ठीक है so हेखिनि परा पक्षत मनत थৈ দিব. So, যেহেতু Reporters Without Borders, তেওঁলোকে define কৰিছে press freedom আমি কাক কম? So, the ability of the journalists as individuals and collectives to select, produce and disseminate news in the public interest. দেখিছে ৰাইজৰ ইন্টাৰেষ্টত তেওঁলোকে যেতিয়া independently যিকোনো issues ইত্যাদি দাঙি ধৰিব পাৰে without any external burden তেতিয়া আমি press freedom বুলি ক'ব পাৰো right so public interest independent of political economic legal or social interference and in absence of threat to their physical and mental safety তেতিয়াহে আমি কি ক'ব পাৰো যে press freedom হে particular country খনত আছে alright so হয়তো গুটেটো মনত ৰখাটো ইমান সম্ভৱ নহবও পাৰে বাট ঠিক আছে এটা জিষ্ট এটা লৈ ললে আপুনি হেখিনি কথা ক'ব পাৰিব ৰাইট so এসেট এখিনি দাঙি ধৰিব পাৰিব so world press freedom index 2024 এটা জিষ্ট লৈ লওঁ কি কোনো কৈছে ইয়াত so world press freedom index reported a two-fold increase in polarization দেখিছে so বহুত খিনি increase হৈছে different ধৰণৰ মতামত দিয়া হৈছে so the increase is characterized by information chaos leading to media polarization within countries and between countries at the international level বহুত important আৰু যেতিয়া যাৰ হাতে হাতে আজিকালি যেহেতু মোবাইল so হাতে হাতে সবৰে এটা পার্সপেক্টিভ আছে ৰাইট এটা ধাৰণা আছে সো এই ক্ষেত্ৰটো বহুতখিনি আমি দেখিছো এটা পলাৰাইজ সোসাইটি হৈছে ৰাইট কোম্বাই বেলেগ কৈছে মই বেলেগ ভাবিছো আৰু কোম্বাই বেলেগ ভাবিছে সো একেটা ট্ৰুথ তো আসলতে এতিয়া গুটে পলাৰাইজ হৈ গৈছে আৰু টপ পজিশনত যদি আমি চাও কোন কিখন কান্ট্ৰিত আটাইতকৈ ভাল প্ৰেছ ফ্ৰীডম আছে দ্যাট ইজ নৰৱে ডেনমাৰ্ক সুইডেন এইখন কান্ট্ৰি আপোনালোকে যদি চাই মোস্ট অফ দ্য টাইমস যিমানকি ইনডেক্স আনা হয় তেওঁলোকে সদায় টপ কৰে right আৰু bottom positionত আছে আফগানিস্তান সিৰিয়া আৰু এৰিট্ৰিয়া right দেখিছে নহয় কিমান ৰেংকত আছে right হাতাছত নৰৱে হক 91.9 তাছত ডেনমাৰ্ক 89.6 সুইডেন 88.3 লোয়েষ্ট ৰেংক যেহেতু কৈছো আফগানিস্তান সিৰিয়া আৰু এৰিট্ৰিয়া সো হে ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো 19.1 পাইছে আফগানিস্তান এখিনি স্কোৰ লাভ কৰিছে তাছত সিৰিয়া 17.4 আৰু এৰিট্ৰিয়াই পাইছে 16.6 alright so আমাৰ ভাৰত কো ষ্টেণ্ড কৰিছে ইনডেক্সত এটো যদি আমি চাও ইন্ডিয়া ranking in the world press freedom index has seen decline over the years right so yet কি গম পাইছো 2022 সনত India was ranked 150th out of 180 countries however in 2023 India ranking slipped further to 161 ঠিক আছে so 150 pa 161 ahi gol 2023 aru ei bosor 2024 ot ami dekhiso bharote okoman improve koise nijor rank to 161 or pra 159 ole ahile aru kwa hoise hekhini je improve koise karon India's score in the World Press Freedom Index fell from 36.62 score to 31.28 but its rank improved right so score kintu besi he komi ahise kintu improve hol mostly because due to the other countries slipping in their ranking belek countries blake nijor ranking ot okoman slip korar karone amar bharator rank to enoka hoise ঠিক আছে আৰু আমাৰ ভাৰতৰ উচৰ সুবুৰীয়া ৰাজ্যৰ কথা যদি আমি চাও নেপাল 95 ৰেংকত আছে পাকিস্তান 150 চাওক আমাতকেও ভাল হতৰ ৰাইট সো হেখিনি অকমান বায়াসনেস আহি যায় ৰাইট সো লগতে শ্ৰীলংকা যদি চাও 135 ইন্ডিয়া 161 ত আছে আৰু মিয়ানমাৰ 173 ত আছে অলৰাইট সো এখিনি হৈছে আমাৰ উচৰ সুবুৰীয়া ৰাজ্যৰ কান্ট্ৰিজৰ কথা So logote a world press freedom index kisman findings dise hekhiniu ami jona usit so threat to press freedom so press freedom around the world is being threatened by the very people who should be its guarantors right so political authorities ji hokol teoloke rakha koribolake press freedom kintu teoloke dekha poa goise jate threaten kori ase right rakhoke bhokkhok hoi porise
right? So decline in political indicator যেহেতু কৈছো পাঁচটা ইন্ডিকেটৰ আছে তাৰ ভিতৰত যেটো political indicator আছে আটাইতকৈ বেছি তললৈ নামি আহি আছে so that has fallen the most দেখিছে registering a global average fall of 7.6 points দেখিছে কিমান কমি আহিছে political indicator so ইয়াপে হয়তো এটা biasness লোৱানা হৈছে right so it indicates a worrying trend of political pressure impacting journalism right gori media ইত্যাদি এনেকুৱা ধৰণৰ টাৰ্ম ইউজ হয় আমাৰ ভাৰতত সো তেনেকুৱা ধৰণৰ হৈ পৰিছে লগতে increase in state pressure and hostile action হৈছে there is an increase in pressure from the state and other political actors that undermine the role of journalists or even instrumentalize the media through campaigns of harassment or disinformation এনেকুৱা হোৱা দেখা পোৱা গৈছে লগতে বহুতখিনি important significant journalistor মৃত্যু হোৱা দেখা পোৱা গৈছে right short dead কৈ দিয়ে ইত্যাদি সো হেখিনিও এইবিলাক দৰখায় লগতে lack of international willৰ কথা এই press freedom index টোৱে দাঙি ধৰিছে so at the international level there is a clear lack of political will on the part of the international community to enforce the principles of protection of journalists especially UN Security Council resolution that is 2222 right চাৰিটা 2 হেটো মল ৰখাত বহুত ইজি হৈ পৰে সো UN Security Council যেটো resolution হয় 2222 হেটো it is based on the protection of journalists and associated media personnel in the armed conflict right so এখিনি মনত থৈ দিব সো লগতে ইয়াত কনক্লুজন এটাও দিছে এই আৰ্টিকেলটোত আৰু আপোনাক যদি মিডিয়া ৰিলেটেড কিবা প্ৰশ্ন হোদে বা ফ্ৰীডম অফ প্ৰেছ ৰিলেটেড কিবা প্ৰশ্ন হোদে এনেকুৱা ধৰণৰ তো এনেকুৱা ধৰণৰ আসলে কনক্লুজন সমূহ আপোনালোকে দাঙি ধৰিব পাৰিব যেনে ধৰক the freedom of the press is a fundamental right enshrined in the Indian Constitution it plays a crucial role in functioning of democratic society however with this freedom comes a responsibility very important right freedom পালে বুলি জিতি নহয় এটা responsibility আছে right যদি কিছুমান এনেকুৱা তথ্য দিছে যাতে আমাৰ আপোনালোকে তো জানি আমাৰ ভাৰতৰ যেটো ফেব্ৰিকটো হয় বহুত বেছি ফ্ৰেজাইল হয় আৰু বহুত বেছি ডাইভাৰ্স হয় ৰাইট বেলেগ সেকশনৰ মানুহ আমি একেলগে এই ভাৰতত বসবাস কৰি আহিছো সো কিবা যদি ইটো এটা সেকশনক আঘাত দিয়াকে কিবা কিবি লিখে সো কি হয় আমাৰ যেটো ইউনিটি ফেব্ৰিকত অকমান আঘাত পোৱা হয় সো হেতু যাতে মেইনটেইন কৰি ৰাখিব লাগে ৰাইট হেস সোশ্যাল ফেব্ৰিকটো যাতে ভালকে ষ্ট্ৰং ইউনাইটেড কৰি ৰাখিব পাৰে তেনেকুৱা বহুতখিনি ৰেসপন্সিবিলিটি আছে হয়নে সো the press must ensure that the news they present is accurate and serves the interest of the people কাৰণ আজিকালি আমি দেখিছো yellow journalism হৈ পৰিছে সো যিখিনি নিউজ মিডিয়া বা কিবা থাকে তেওঁলোকে জাস্ট TRP পাবলে কিবা বস্তু এটা তিল এটাকে তাল কৈ দিয়ে ৰাইট কিছুমান বেছি প্ৰপাগান্ডা ইত্যাদি তেওঁলোকে স্প্ৰেড কৰে সো হেবিলাক কিয় কৰে ক্লিক বেট সিস্টেম তেওঁলোকৰ ৰাইট যেটো একচুয়াল ট্ৰুথ হয় হেতু নহয় বেলেগ এটা দৰখাই যাতে আৰু অকমান তৰকা মছলা আহি যাও হেবিলাক হ'ব না লাগে ৰাইট যেটো মূল উদ্দেশ্য লৈ আনা হৈছে প্ৰেছৰ বহুত ডাঙৰ মহিমা এটা আছে হেখিনি যাতে এইবিলাক TRP ইত্যাদি কাৰণে যাতে ম্লান হৈ না যায় ৰাইট So the balance between freedom and responsibility is a key to maintaining a healthy democracy. Very important. So এনেকুৱা ধৰণৰ statement সমূহ আপোনালোকে লিখিব পাৰে ঠিক আছে Alright. So based on this topic এটা mains perspective প্ৰশ্ন আগবঢ়োৱা হৈছে GS paper 3 to 4 to সুধিব পাৰে ethics paperত so discuss the ethical dilemmas journalists may encounter when balancing the need for press freedom with responsibilities to the public interest so etu 10 marks within 150 words আপোনালোকে practice কৰি চাব পাৰে Moving forward, our next topic to loa hoise the Indian Express opera right to vote and the right to be elected. At a very important topic hoy that basic to ama clear hoy thoka bahut importance ase karon UPSC prelims ahi ase that enoka dhonor proshno hudibo pare logote next year joni APSC dibo APSC prelims okaneo enoka dhonor topic blak important hoy pore Alright, so first current context to ami saw recently the jail head of the pro Khalistan outfit announced his intention to contest the Lok Sabha election from Punjab to be held in June 2024 right so ite jun jailot ase pro Pakistanor ejon byakti right so teon jailot ase আৰু তেওঁ এটা ইন্টেনশন প্ৰকাশ কৰিছে যাতে he want to contest for the Lok Sabha election right এই হন্দবত নিউজৰ আহিছিলে সো কিনো ডেভেলপমেন্টস হৈছে একিনি আমি চাও কিন্তু তাৰ আগতে right to vote and right to be elected কিনো হয় কি প্ৰভিজনস আছে এখিনি আমি জনাটো খুবেই বেছি প্ৰয়োজনীয়
right? So first, political rights of jail persons. আমি যদি চাওঁ, jail individuals have the right to contest polls while facing criminal charges unless convicted by the barred from the casting their vote. So is a political rights of the jail person যদি চাওঁ, কোনোবা যদি জেলৰ ভিতৰত আছে, so হেতু মানে এটো নহয় যে হি মাজন জেলত আছে এটা কেনেকে কন্টেস্ট কৰিব, হেতু নহয়। so ভাৰতৰ সংবিধানে হেখিনি এটা তেওঁলোকক দিয়া হৈছে যে jail individuals have the right to contest poll, তেওঁলোকৰ এটা ৰাইট দিয়া হৈছে যদিহে তেওঁলোক কনভিক্ট হোৱা নাই, ৰাইট? আৰু কিন্তু তেওঁলোক কিন্তু vote ক্ষেত্ৰত they are barred from casting their vote, right? So the Supreme Court of India has held their right to elect and be elected do not enjoy the same status. Hey ক্ষেত্ৰত আমি separate কে বুজিম right to elect আৰু be elected, right? So first, right to vote silong, legal status of right to vote and right to be elected. The right to vote is considered as statutory right under Indian law, right? So constitutional right নহয়, কাৰণ fundamental rights of ভিতৰত আসলে right to vote দিয়া নাই, ঠিক আছে? so যেটো representation of people's act হয় তা অন্তৰ্গত right to vote হে দৰজাটো দিয়া হৈছে, so it is considered as a statutory right under Indian law, right? so এটো মনত থব। So regulated by laws like Representations of People Act of 1951, right? So ইয়াৰ related বহুত বাৰ প্ৰশ্ন সুধিছে APSC হক বা UPSC হক, Representations of People Act এটো মনত থোৱাটো বহুতে প্ৰয়োজনীয়, right? so ইয়াত কি কোৱা হৈছে, disqualification from voting while in prison. so prisonত থাকিলে তেওঁলোকে disqualify হৈ পৰে from voting, right? so হেতু কোড দিয়া হৈছে section 62 subsection 5 of the Representation of People's Act restricts voting rights for individual confined in prison, including those serving sentences or detained pending trials, right? so june trial to আছে বা sentence খতি আছে তেওঁলোকৰ কোনো ধৰণৰ ৰাইট দিয়া নহয় to vote, right? so তেওঁলোকে voting or right to নাপায়, very important, prelims ত খুদাৰ বহুতখিনি probability আছে। আৰু challenges to restriction দিয়া হৈছিলে, এটা challenge আহিছিলে যে কিয়নো দিব নোৱাৰে, so courts have upheld voting restriction for prisoners citing practical limitations, election integrity and exclusion of individuals with criminal records from political process, right? so ইয়াত এটা কেস আহিছিলে, সেই কেসটো আমি জানিব লাগে, that is Anukul Chandra Pradhan case in 1997. যদি মেইনছত এনেকুৱা প্ৰশ্ন সুধে GS পেপাৰটোত, তেতিয়া আপোনালোকে এনেকুৱা ধৰণৰ কেস, জাজমেন্ট বা আৰ্টিকলস ইত্যাদি দিব লাগিব, right? so সেই ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা পুৰ মনত থৈ দিব, Anukul Chandra Pradhan case in 1997 that is related to the voting while in prison, right? so ইয়াত petition দিয়া হৈছিলে যে denying voting rights to under trial persons and person who cannot afford to pay bail amount with a bail person violate the fundamental rights or right to equality, ঠিক আছে? so এই সন্দৰ্ভত এটা petition দিছে যিহেতু জেলত থকা ব্যক্তিসকলক ভোট দিয়া অধিকাৰ দিয়া হোৱা নাছিলে, right? so এই ক্ষেত্ৰত সুপ্ৰিম কোৰ্টে কি কৰিলে, ৰিজেক্ট কৰি দিলে আৰু 4টা গ্ৰাউণ্ডৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি ৰিজেক্ট কৰি দিছিলে, right? so কি কোৱা হল, right to vote was a statutory right and could be subject to statutory limitation, ঠিক আছে? so ভাৰতৰ সংবিধানে ডাইৰেক্ট দিয়া নাই, কনস্টিটিউশনাল ৰাইট দিয়া নাই, তাত লিখা নাই যে দিবই লাগিব বুলি, right? so হেতু যেহেতু Representation of People's Act অধীনত ৰাখা হৈছে, হেকানে হেতু এটা statutory right হয় আৰু কিছুমান হয়তো limitations তাত লাগু হয়, right? so a person in prison because of their conduct, right? জেলত যে আছে কাৰণ তেওঁলোকৰ নিজৰ কন্ডাক্টৰ কাৰণে cannot claim equal freedom of movement, speech and expression, very important, right? so the it is connected to keeping prisons with criminal background away from the election scene, ঠিক আছে? so this is all about the Anukul Chandra Pradhan case in 1997. এটো মনত থৈ দিব এই কেসটো যে জেলত থকা যোন কেদিখিনি আছে তেওঁলোকৰ যেটো ভোটিং অধিকাৰ লৈ এই কেসটো আনা হৈছিল, ৰাইট? য'ত সুপ্ৰিম কোৰ্টে ৰিজেক্ট কৰি দিলে 4টা গ্ৰাউণ্ডৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি, আৰু হেখিনি আমি ইয়াত ডিসকাস কৰিলো, ৰাইট? so এটা right to be elected যদি আমি চাওঁ, disqualification on conviction. so section 8 of the right to Representation of People's Act provide for disqualification from contesting election upon conviction of for certain offenses, right? so এখিনিটো আপোনালোকে নিশ্চয় জানে, আৰু যোৱা বছৰৰ এই section 8 of the Representation of People's Act খুব নিউজত আছিল, right? যেতিয়া ৰাহুল গান্ধীক disqualify কৰি দিয়া হৈছিল, right? so এই ক্ষেত্ৰত ইয়াতনো কি কি provisions আছে আমাৰ next slide ত চাম, তাৰ আগতে এইখিনি পটককে চাই লও।
So no disqualification on charges alone. So কোনবা এজন ব্যক্তি জাস্ট চাৰ্জ কৰা হৈছে যে আপুনি এটো কাম কৰিছিলে নেকি হেকানে ট্ৰায়ালৰ ৰখা হৈছে ৰাইট কিন্তু এতিয়ালৈকে কনভিক্ট হোৱা নাই প্ৰুফ পোৱা নাই যে তেওঁ হসাকে হে কামটো কৰিছিলে বা হে হসাকে হে ক্ৰিমিনেল এক্টিভিটি বা কিবা তেনেকুৱা ধৰণৰ উলংঘন কৰিছিলে ৰাইট তথাপি হে ক্ষেত্ৰত তেওঁ ডিসকুৱালিফাই হৈ নযায় ৰাইট সো ডিসকুৱালিফিকেশন এপ্লাইজ অনলি আপন কনভিকশন ৰাইট প্ৰুফ লৈ কিনি যেটা কনভিক্ট কৰি দিয়া হয় তেতিয়াহে তেওঁক disqualify kora hoy allowing individual facing criminal charges to contest elections until convicted dekhise convicted nohua loike telok kintu disqualify hoina jay yet kisaman exceptions dia hoise to disqualification the election commissions of India has authority to remove or reduce disqualification periods particularly in cases where convictions are stayed pending appeal all right so these are some of the disqualifications aru yet ki koa hoise যেটো মই কৈছো section 8 of the representation of people's act of 1951 it outlines disqualification from contesting elections upon conviction for specific offense including corruption bribery or misuse of public office for personal gain এনকা যদি কিছুমান কামত লিপ্ত হৈ থাকে হে হন্দপত তেওঁ ডিসকুৱালিফাই হৈ যায় right দ্বিতীয়তে আমি দেখিছো electoral offenses like bribery manipulation of election results or malpractices all right that's why we desu offenses against states such as sedition or terrorism related offenses so it has jeto pro khalistan lead he byakti jone lok sabha election khelim bili koise right contest koim bili koise kintu teon jeta convict hoi jay je teon hosake joito hoy ase in such terrorism related offenses titia hoyto teon totally disqualify koi dipo right it has jeto teon convict hua nai he folot teon hoyto election khelibo pare so serious criminal offenses punishable by imprisonment for 2 years or more including murder and rape thus acts or statement deemed disloyal to the constitution for India or democratic principles all right so ekhini hoise kisuman disqualification jar folot ejon byakti joti teo lok sabha electionot khelibo bisare ei blakor upor jodi convict hoy tente teo disqualify hoy pore all right so jehetu ami bare pati aso about representations of people act of 1951 so etunu ki hoy potokke ami sailo so the representation of people act of 1951 is a fundamental component of Indian democracy it establishes the foundation for conducting parliamentary and state legislative election ensuring that every citizen has the right to vote right except ami eta dekhilu jun jailot thake hoine so RPA covers a wide range of election related issues including voter qualification disqualification constituency delimitation electoral roll preparation candidate nomination polling conduct vote counting and results declaration e gutte homo daitto bhar RPA act e loa hoy thik ase so by outlining these protocols in details RPA assures the election process is transparent accountable and fair thik ase so gutte khini daitto bhag RPA act e loy all right so teorkor joti ami saw ki yat provide kore administrative machinery for conducting elections registration of political parties poll hog by election hog election disputes hog election offenses hog right ekhini guti actual conduct of elections guti RPA act provide kore thik ase ekhini monot thoi dibo ইতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিওস বোৰৰ PDF সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলে এই ভিডিওটোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট সো এখিনি আসলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিশিয়াল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাৰ কমেন্ট সেকশনত দিবলে নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই